Nyob zoo na, wb sawv ntxov tuaj yuav tau ob lub tog. Daim pam thiab ob lub tog ncoo na. Nqa pais pab rau tus kwv tsis pom kev yuav poj niam rau Xeev Khuam no na. Hnub no lawv los noj tshoob no yuav khoom phij cuam rau lawv na. Tsis muaj los yus ib pab txom txom nyem ces lam muaj li cas los pab li ntawd lauj, nyaj lawv tsis tu siab rau yus thiab. Tuaj txog na, tsis muaj dab tsi yuav khoom rau nkawd na. Tsis ua cas, me me xwb. Peb ib co tsis pom kev ces sib sib hlub no thiaj li na. Es wb tsis muaj ntau ces wb muaj me no neb los neb txhob tu siab na kwv. Li ntawd zoo siab, zoo siab peb sib ntsib. Es nej tuaj noj tshoob hmo no ces tag kis mam rov qab los? Ntawd ces nej twb ua hauj lwm tiav tas los tsis tau? Tiav tag los? Twb tsaug zog tej tag los? Ces wb tuaj no ces wb tuaj noj los? Li ntawd, pais coj tij, coj tij. Txog lawm na, lawv noj tshoob no na. Nej sawv daws los nrog wb koom, nrog lawv koom noj tshoob na. Nej los nrog wb mus koom lawv rooj tshoob no na. Lawv kuj tuaj deb kawg na, puag nram Ua Doos Xais, Npaus Lis Khas Xais los xyov dab tsi ne, nrad tuaj na. Tuaj noj tshoob deb kawg nkaus, tus kwv tsis pom kev no na. Lawv tab tom ua zaub na, tab tom toob ces thiab toob khi thiab, tab tom ua zaub zom zaws na. Tsis tau tiav thiab, yuav yog li 11 moos ntawd mam noj no na. Neeg kuj tuaj coob kawg thiab. Lub zos no yog lub zos ntawm hais tias xyov hu hais tias Nab Toob no sub, lawv lub zos no hu Nab Toob no sub. Ntawm no yog lawv noj su na, noj su noj tshais, noj tshais yom, noj su lawm, lawv noj su lawm na. Ntawm no yog lawv noj su, sij hawm no tab tom yog 11 moos. Noj su tas ces tos cov neeg tuaj txhij ces lawv mam ho noj rooj loj na. Mam sib tham mam noj rooj loj. Rooj xwb. Lawv noj su me me no tag ces lawv ho mam li rau cov niam txiv kwv tij neej tsa cov nyob deb nyob ze tuaj na. Ntawm no yog cov txheeb cov ze hauv tsev lawv noj me ntsis kom txhob tshaib tshaib plab xwb. Ob tug no, ob tug, tus kwv tsis pom kev thiab tus niam ntxawm na, yuav los noj tshoob yog ob tug no. Loo ho. Ntawm no yog kuv tus phej. Peb rau peb ib tsum no peb noj peb na. Ces lawv cov coob lawm ho noj rau tom no lawm. Ho peb cov tsawg tsawg ces peb noj tom no na. Rau qhov peb noj nrog lawv ces peb yuav dawm lawv na. Tus no yog nkawd niam tais na, tus no. Tus me kwv tsis pom kev no nkawd niam tais yog tus no. Los peb noj mov niam. Los nrog peb noj. Los nrog peb noj. Nrog peb noj mov. Kav tsij los peb noj thiab qab, peb coob coob noj thiaj li qab. Tsij los peb sawv daws noj. Tus me ntxhais yawm txiv mas niam tais noj mov tsis qab li na. Niam tais nco nco niam tais tus ntxhais, niam tais noj mov tsis qab na. Niam tais nyuaj nyuaj siab li na.